Hello, nyob zoo yom, thaj no kuv los qhia peb sawv daws dhia, peb sawv daws los ua kom ntug sab nraum nraub qaum los mus rau hauv lub duav na. Nej sawv daws saib. Nej coob coob tus kuj kom kuv ua video qhia peb sawv daws dhia yom. Ntawm no kuv Kuab Xyeej me ntsis thiab kuv los ua video qhia peb sawv daws dhia ua si. Nej ntsia zoo zoo qhov kuv yuav mus thiab los nej thiaj paub tias cov nqaij nws txav li cas no yom. Nej sawv daws saib na. Yog leej twg tsis to taub li cas no ces comment mas kuv mam li teb nej os. Ntawm no kuj yog ib npaij uas zoo ib yam li npaij nej nyuam qhuav saib tag los thiab. Qhov no ces txawv npaij tag los no na, peb yuav du xas peb nyob, peb yuav nqa peb lub cev na yom. Nej ntsia qhov sab nraum nraub qaum los mus rau hauv lub duav na. Qhov no ces peb yuav nqa, yus feem muaj zog thiaj li nqa tau yus lub cev sov thiab. Qhov no ces kuj sab rau hauv yus lub duav thiab lub nraub qaum rau hauv na. Txuas ntxiv no kuj yog ua rau nraub qaum thiab yom, nej sawv daws saib na. Qhov no ces rub los ua kom dav na yom, kom peb lub nraub qaum dav na yom. Nej saib ces zoo li no xwb, tab sis mas yog tias yus mus ua kiag no ces ho tsis yooj yim na. Qhov no ces nej yuav ua ob peb zaug nej thiaj li to taub, rau qhov tias peb yuav muab peb lub xub pwg xub ntiag tig tom no yom, ho yuav khoov kom lub tus txha nraub qaum ib nyuag dam los sab tom xub ntiag tom no yom, sab tom pob tw tom no yom. Txuas ntxiv no kuj yog ib npaij uas rub kom yus nraub qaum ntug kom dav yom. Nej sawv daws saib qhov kuv mus thiab los nej thiaj paub tias zoo li cas. Rau qhov tias ib nrab neeg ces nws mus dhia na yom, nws ces nws tsis paub tias yus tab tom ua dab tsi rau qhov yus ua rau qhov twg na yom. Ces nej saib qhov no, yus sab tes txhob ncaj ncaj thiab, yus ua sab tom no tas ces mus rau sab tod thiab yom. Npaij txuas ntxiv no ces yus rub pa kom los rau saum yus lub xub ntiag na yom. Yus lub duav feem ncaj ncaj yus rub pa li no yom, nej sawv daws ntsia. Npaij no kuj rau yus saib kawg na, mob kawg tab sis nej sawv daws dhia ces yus thiaj paub tias zoo li cas, yus feem paub tias yus tab tom ua rau qhov twg na yom. Npaij txuas ntxiv no ces yus zaum saum lub maiv ces yus rub los mus rau sab nraum nraub qaum kom nws noj tus duav pw rau tod kom dav na yom. Yus yuav tsum ua tag sab no ces yus txawm pauv sab tod kom ob sab ntug ib yam nkaus na. Npaij no ces yus rub saud los yom, rub saud los kom yus lub nraub qaum los saum lub duav kom ntev yom. Nej ntsia zoo nej thiaj pom tias mus thiab los zoo li cas ho yus cov nqaij ces nws raug qhov twg kom nws hlav qhov twg na yom. Thaum yus sab sab ces yus ho los ua npaij no kuv koom na, npaij no yog npaij thaum kawg yus yuav so na yom. Yus twb ua cov tod sab sab yus tsis muaj zog lawm ces yus los ua npaij no yog npaij thaum yus yuav so na yom. Npaij no ces tsis tas yus yuav muab yus lub dag zog ntau luaj twg na yom. Npaij no ces yus tsuas rub yus txoj hlua los sab nraum nraub qaum xwb yom. Thaum kawg no ces ua tsaug nej pab saib txog no thiab yom. Nej pab txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj muaj dag zog ua rau peb sawv daws saib yom. Ua tsaug nej yom.